Guys, red horse rami guys. Oh guys, oh. Tura mong busing guys, oh. Oh, nagpasilong sa punuan. Tara, na dito sulod. Inom may red horse kay nagtuyok may aning. Basi kita mo tuyok ani unya. Kita ni mo sa Facebook og print ta. Oh. Friend ka, oy. I-add print ko. Pangalan mo sa Facebook. Tango man kanira.